Bơni Khua Yang Adai, bơni tơmai tơyŏng. Sĭt mơ̆ng amăng anai hrơi sa, hrơi tal pă, bơyan 40 hrơi. Tơlơi hră phung brơi tơ Yôhan pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 4, dơ̆ng mơ̆ng 43 truh pơ 54 ta hmư̆ hrŏm. Laih dua hrơi Yêsu Khua lui anih anŭn hăng nao pơ Galilê. Yua kơ Yêsu Khua pô găn gŏng laih, sa čô pô pơhiăp Adai ƀu hmâo tơlơi pơpŭ ôh ƀơi plơi pô. Anŭn lơ̆m ñu truh pơ Galilê, ƀing ană Galilê sơkă ñu, yua kơ ñu ƀuh djŏp bruă ñu ngă laih ƀơi Yêrusalem lơ̆m hrơi hơduah yôm prŏng. Kơ hơduah kơ ñu pô nao mơ̆n pơ hrơi hơduah yôm prŏng. Yêsu Khua nao dơ̆ng pơ Kana čar Galilê, anih ñu ngă brơi laih ia jing tơpai. Hmâo sa čô mơ̆ng sang pơtao, ană ñu ruă ƀơi Kapharnaum. Hmư̆ hing Yêsu Khua mơ̆ng Yuđê nao pơ Galilê. Ñu nao bưp Yêsu Khua hăng rơkâo Yêsu Khua trŭn pơsuaih ană ñu. Yua kơ ană ñu či djai yơh. Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Tơdah gih ƀu ƀuh ôh tơlơi pơƀuh hăng bruă hling hlang, sĭt gih ƀu tui gưt ôh. Pô păn bruă laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, rơkâo Ih trŭn bĕ hlâo kơ ană kâo djai. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Nao bĕ ih, ană ih hơdip. Pô anŭn tui gưt kơ hiăp Yêsu Khua hăng laĭ ñu. Anŭn ñu nao, kơplah ñu trŭn nao, ƀing ding kơna nao sơkă ñu hăng pơthâo ană ñu hơdip. Ñu tơña gơñu lơ̆m hơdôm mông ană ñu plai, gơñu laĭ glaĭ: Tơm brơi lơ̆m 7 mông, tơlơi duăm ruă lui yơh. Pô ama kơnăl lơ̆m mông anŭn yơh, Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Ană ih hơdip. Yua anŭn ñu tui gưt hrŏm tơm abih sang anŏ ñu. Anŭn tơlơi pơƀuh tal dua dơ̆ng Yêsu Khua ngă laih, lơ̆m ñu mơ̆ng Yuđê nao pơ Galilê. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bĕ. Bơni kơ Ih, ơ Yêsu Khua. Ơ adơi amai ayŏng, amăng hră hiăp črăn 4, dơ̆ng 43 truh 54. Sĭt pô ană tơhan ñu rơkâo Yêsu kiăng pơsuaih ană ñu duăm ruă. Anŭn Yêsu Khua: Ih nao bĕ. Lơ̆m ñu laĭ nao bĕ ih, sa lơ̆m ană ñu pơ sang lăng suaih. Anŭn ñu mơ̆ng kơdrưh Yêsu Khua, kơdrưh. Lơ̆m ta tui gưt, kơdrưh mơsih ñu, ñu laĭ tơlơi hơdip. Tơnăng, hơdip bĕ hăng tơlơi hơdip mơ̆ng kâo pô, mơ̆ng Yêsu Khua yơh. Anŭn yơh ta hăng tơlơi čơđai ta hơdip đaŏ. Ñu ƀu đaŏ samơ̆ ñu mơ̆ng pran gưt. Anŭn ta mơ̆ng ta đaŏ ta sưr pư̆ ƀu thâo krăn ôh. Liăn pô ta rơbat liăn tui anŭn, anŭn yơh ta kiăng pơkơjăp pran đaŏ gưt ta hăng Yêsu Khua. Amăng tơlơi hơdip đaŏ ta čơng čê. Anŭn kâo kiăng tơlơi bruă ngă, amăng kâo tui gưt. Bruă ngă, kâo tui hmư̆ hiăp Yêsu Khua. Anŭn tui hluai Yêsu Khua, kâo hơdip yua mơ̆ng Yêsu Khua pô pơklaih bơngăt jua kâo, pô pơhơdip glaĭ kâo amăng tơlơi tuč rơnuč, amăng tơlơi hơdip glaĭ, amăng tơlơi tal klâo Yêsu Khua đĭ pơ adai, kâo kiăng tui anŭn. Bơni adơi amai ayŏng.